Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Mana Gol? Kagak keluar-keluar orangnya. Sekali lagi nih ya. Ya. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Eh, desa apa sih lagi? Balik gua bebenah, gua baru buat nyender. Waalaikumsalam. Lah, mana kuncinya? Haji, Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Ih, lagi. Haji. Ngapain pada kemarin? La ilaha illallah. Ngajar kan kamu. Orang ajar sama orang tua. Mau ngapain kemari? Mau ngapain? Ini Bang Haji. Ini apa? Si. Aja gua yang jelasin, Bang. Ngapa? Kagak, Bang Haji, anu. Anu, apaan anu? Apa? Pada kemarin mau ngapa? Begini Bang Haji, kita mau minta maaf ini ke sini. Kemarin kan kita udah kurang ajar sama Bang Haji. Iya, Bang Haji. Maafin kita. Habisnya Bang Haji galak bener. Apa gimana gua kegalak? Bocah kurang ajar semua pada ngadeng-ngadelin aki-aki doang kan. Bener Bang Haji, kita minta maaf. Emang Maaf. kita bocor tapi anu, tapi bener ini kita belajar ngaji kali ini baik. Oh, ini beneran belajar ngaji? Iya, Bang Haji. Masalahnya belajar ngaji, kalau belajar ngaji ilmu nipu aki-aki orang. Kagak. Ngadal ngadalin aki-aki doang bisanya. Bener mau ngaji nih? Iya, Bang Haji. Yaudah duduk kalau ngaji mah. Alhamdulillah. Eh duduk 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 duduk. Duduk. Duduk Bang Haji. Duduk situ. Bang Haji mau ke dalam dulu bentaran. Mana Ya. Bang Haji? Mau kemana kek? Mau tahu? Ayo udah duduk aja duduk situ. Wah, oh, kalau bukan aja sepet. Oh, saru lu. Nonton, makan minum mau lu. Kagak tahu dia baru. Ada. Lu ngapain tadi ke dalam? Beli Indomie ya? Kali. Iya, lu gua takut banget sama dia tadi. Lu lah yang ulang-ulang minta maaf. Lu lah ngajak ini. Sama banget. Nah, nih Tong. Lu inget kemarin yang gua ajarin nih, lu kenalan dulu nih namanya huruf Arab nih. Ini huruf Arab. Cengatnya ini orang Arab. Iya. Nih, alif yang kemarin gua ajarin. Oh, itu alif. Alif yang lempeng. Oh, kan dibilang begitu. Ya, Alif ini. Ya alif. Itu kan lo lonceng tuh. Ya ini nih alif. Ya. Astagfirullahaladzim lah. Dulu dong, dulu dulu. Ini punya anak lima. Iya, apa begitu? Ngapa pada tahu bang? Punya anak gua. Mau Iya. apa? Ini alif nih. Oh, Ini alif yang lempeng. ya. Gua yang bengkok. Nasi matang babal nyendok. Gua gampar mari pada Ya. alif, Ya. ba, baca pak. Alif, ba, ta, sa, jim. Jim. Ini apa ini? Jim. Jim. Ini. Jim. Jim mah gagu. Jim. Oh, tuh tulisannya Jim, jim. Lah, iya ini jim ini mah dong, bukan jim. Salah ini mah yang ngejak. Salah dong, jim, jim mah gagu. Salah, salah. Ya gitu dah Kik ceritanya, sedih banget dah gue. Iya, gue tahu lu sedih. Lu udah ngomong 17 kali. Iya ya, terus gue harus kayak gimana dong? Lu udah kabarin Bang Congor belum? Udah sih, dia bilang dia udah ngaji gitu. Nah, ya udah, sekarang lu yakinin Bang Coki, bilang Congor bakal berubah. Ih, dia mah setengah kan bocahnya, kagak mau ngalah banget. Ya daripada lu jodohin. Ya nggak mau juga itu. Nah, ya udah. Nah, semuanya kan ada jalannya. Bang Congor aja mau usaha, masa lu enggak? Iya ya. Dek, temennya udah makan? Udah makan belum? Belum, tapi bentar lagi gue udah mau balik sih. Udah sore. Lah, makan aja dulu, Neng. Aku udah masak sayur jengkol, tumis buncis, sayur asem, lengkap semuanya. Enggak, makasih Bang. Bentar lagi Kika pulang kok. Oh ya udah deh kalau gitu mah. Lu kalau mau makan, ya tinggal nendok di belakang. Abang udah masak. Ya kalau nggak mau makan, ya nggak apa-apa dah. Ya ilah Tong, udah pas sono nyari gawean. Emang udah empet banget ngeliatin lu ngejogrok bae di rumah. Kerjaan orang jauh sama bakul nasi, sama nyolongin celengan emak. Iya, Mak. Ayah kan tuh ngelamar di mana baik. Kan emang belum rezekinya aja ini, belum diterima. La ilaha illallah, lagian belagu amat sih tuh kantor ya. Lu kan udah sekolah yang tinggi. Sekolahnya juga gua cari yang tinggi, ngapa orang diterima-terima lu, Tong? Ya, namanya juga dunia gawean, Mak. Untung-untungan dah. Yang penting kan kita udah usaha sama doa. Oh ya udah dah, ma doain aja dah. Mama cuma bisa doain. Ngomong-ngomong adek lu kemana itu ya? Belum pulang? Tadi masih Kika izin sama ayah mah mau ke rumah temennya. Nah, kan emak lagi di tukang sayur baik. Ya udah ntar ayah bel dah si Kikanya. Oh ya udah cari sono deh ya. Emak mau begawe, mau nyuci, mau ngapa no cucian emak udah sabrek-kabrek, udah 2 hari orang nyuci. Iya, Mami. Emang udah lama Apa nih lama bang? temen sama Cika ya? Iya dari lama SMA. Oh. Kamu tinggal di mana? Neng. Bentar bang, ada telepon. Oh iya. Neng, di mana lu? Emak udah nyariin nih, udah mau maghrib. Iya bang, ini mau balik. Mau jemput kagak? Kagak usah, gampang aja mah. Yaudah hati-hati dah. Iya, Siapa nih? abang saya bang. Cik, bang. Apa saya izin pulang duluan ya. Oh, balik? Iya. Ayo udah. Makasih banyak ya udah mampir. Iya. Maaf ya Hati-hati di jalan ya. Iya, hati-hati di Ya, jalan. hati-hati ya. Iya. Dah. Hati-hati, Neng. Ngapain sih? Oh, tadi namanya Kika. Iya, kenapa? Ya, lu orang kenalin gua sama dia. Dia ogah. Ih, pelit banget. Sama abang sendiri pelit lu. Ya ngapain? Males gue malu. Jul, udah gelap banget ini, udah sore kayaknya ya. Buka helm lu. Iya, terang ya. Nah, ini jam berapa sih ini? Jam berapa, Neng? Iya, ini udah jam 5 bang, nggak kerasa ya ngobrol-ngobrol tadi udah mau maghrib. Jam 5. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lu nggak telepon. Gendar, tadi gue suruh jemur gendar sama gua lupa ngangkat. Astagfirullahaladzim bikin gue panik bae lu. Ya bang Epen, maaf ya, Ocha lupa ngingetin, udah jam segini. Ya, bobo gimana, Neng? Udah kagak apa-apa dah, yang penting mah abang bisa ngobrol lama sama Neng. Maaf ya bang. Iya, nggak apa-apa. Udah biarin aja dia mah gak usah diurusin. Udah. Udah kenapa jadi pada berantem sih? Ini kita jadi nggak ke rumahnya Cing Haji Rojak? Ya jadi, bentar dah gua telepon cowok gua dulu ya, biar dia suruh jemput gua kemari. Siapa? Haji Rojak? Iya, Lu kenal itu? itu kan Cing saya. Oh, berarti Haji Rojak encing Neng? Hah, dia kan anak bontot dari engkong saya, Cing Haji Rojak. Nah, bu sih berarti Haji Romli, Haji Ronda, Haji Rojak, saudara. Lah iya, jadi Cing Haji Rojak itu anak bontot dari engkong saya. Gue baru tahu, Neng. Neng mau ngapain sono? Heh, kepo amat sih lu. Ngapa sih Jul? Udah Lu kan, amat buruan lu. sono mandi. Udah mau OTW nih kita, ayo. Ya, ini saya mau ke sana mau main sama anak wadonya, Ko Jaenap. Oh iya, dia punya anak wadonya si Jenap ya? Iya, Bang kenal. Kenal. Mau si anterin kagak? Gak usah deh Bang, gak usah. Ocha ngerepotin abang mulu. Ya, kagak apa-apa Neng, udah palang tanggung. Udah biarin gendar mah, biarin dah. Seriusan? Iya, ayo. Yaudah deh kalau gitu, Ocha mandi dulu ya. Mandi. Iya. Ikut. Somplak. Aduh, malu si Jul ini. Si Rosanjel mandi lama amat si Jul. Ya biarin aja, apa namanya juga bocah wadon. Kalau bocah wadon mandinya lama. Tadi mau gue yang mandiin biar cepet. Itu mah pengenan lu. Oh iya iyalah. Bisa buaya. Ih! Lu ngapain ngeliatin urusan tidak baik? Bukan apa, iman gue mah kuat. Si Imron. Kok Bang Evan, ayo kita berangkat. Udah nih. Ini kok pacarnya udah nyampe belum? Udah, yaudah ayo Cak. Oh yaudah, ayo Bang. Matanya tutup ya, ayo berangkat. Macir aja kita ya. Iya Bang, ke rumah Cing Haji Rojak. Sayang. Lama amat sih. Yaelah, namanya juga lagi main ke rumah Ocha, kan kangen. Yaudah yuk. Hati-hati ya sayang. Aku duluan ya. Hati-hati. Berangkat kita. Beda-beda gue break. Bentar yuk. Ayo jadi ngajakin gue main bentar lu. Nah, ayo. Lu, saya lu. Aduh. Lagi. Kalah gua. Gitu. Sekali lagi. Tuh, menang. Kalah lagi baik gua. Aduh. Lu. Lagi enggak? Udah. Gua. Apa? Gua pengen buat punya cewek, Bu. Cewek lu. Kecing be belum lurus lu. Lagi laga-lagaan punya cewek lu, Blek. Dan macem-macem apa? Lah, lu harusnya temen bantuin gua, Bo. Kan biar Apa? ada yang ngucapin selamat pagi, selamat malam. Ah, lu kagak hidup. Timbang yang bangunin lu setiap pagi, saban pagi kan ada mak lu, Black, yang bangunin lu, Black. Itu mah beda. Ngapa beda? Emak gua menyiram, ngeguyur. Parah bener emang dia mah. Kagak, Black. Oh iya, Black. Hah, Tuh, apa tuh? Anak Haji Rojak. Si Jenap. Cakep banget itu, Black. Cakep banget. Coba dah. Oh, lu deketin Jenap. dah. Emang bocahnya botoh bener itu dia. Coba dah lu deketin, Black. Terdah, cuman dia more ya naik Vespa. Kan punya gua mah Vespa jelek banget motor gua. More ya dia. Mau dia, kagak udah, kagak ngapa, mau dia, mau. Tapi babanya Haji Rojak, ngeri gua. Lu tau sendiri Haji Rojak orang apa gimana. Kagak, Black. Cemen bener lu. Udah, besok ke rumahnya. Besok kak? Iya, gua anterin. Pokoknya gua kudu berusaha nih buat Jenap. Neng Jenap. Iya, udah. Abang datang. Nang. Nih, lu kan udah pada kenal nih hurufnya. Lu apalin deh di rumah. Kenalin apa diapalin sih, Bang Haji? Astagfirullahaladzim. Mau kenalin siapa lu, Ngor? Ngajarin ah. Diapalin, Ngor, diapalin. Astagfirullah. Tuh, dengerin Bang Ngor itu. Jim biar kata dikit juga pinter Jim mah. Tuh, Udah Bang Haji udah mau maghrib, mau sholat, mau siap-siap. Iya, Bang Haji, makasih ya. Ya udah sama-sama, udah pulang-pulang dah. Ngaji kok ada keplak-keplak banget. Benar semua pada. Mau ngapain lagi begini? Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Neng, dumen-dumenan udah mau maghrib lu pada main ke rumah Encing Haji. Iya nih. Ada apa? Bu Zainab ngambek. Lah, Neng bodoh, Encing Haji lu kucing ngambek bang apa? Tadi kan ayah sama Po Juleha main, terus nggak diajak, makanya ayah Ya, kesini. besok-besok ngajak Neng. Jangan emang bocah alaman banget. Ya udah itu dianya di mana sekarang, Cing? Ada di dalam bocah lagi pantesan melembung bae lagi gosok. Emaknya nyuruh gosok melembung. Ya udah masuk Neng. Ya udah masuk ya, Cing. Lu ngapain ya masuk Neng? Ngapain pada di sini bae? Katanya pulang. Dari tadi ya pulang lah, katanya mau ngaji besok. Ngapa? Pulang ke sono, mau apa udah jadi orang. Kemarin. Ya Bang Haji, ya Bang Haji. Ngaji ngaji kagak kagak. Iya. Ampun.